rujung ngulu dung ujung tahun perhurian November 2020 sada 1 November 2022 asa tapasahat ma poto nasida marhite situa week pertangyangan nabi. Napasyahon malam nada dan dana. Di hari Sabtu tanggal 5 November 2022 patuponna do malam nada dan dana pos pelayanan Arko HKBP Depok Sada. Maringanan di Gedung Toba Mall DTC Sawangan Depok. Masuk pukul 10 pitu WIB marhition pinangido tuganup ruas asaro madohoti huhut manupaki ulauni. Duksipul tikting tapai hutihut ma panorangion na pinasahat ni utusan panitia. Napa 10-hon ibadah puncak tahun kesehatan HKBP. Di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di Patupado ibadah puncak tahun kesehatan HKBP Distrik 20 Lalu de Boskap, maringanan di Gedung Ronatama, nani huton ni sudi ruas ni utusan resort di HKBP Distrik 20 Lalu de Boskap, nani uluhon ni Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Napa 10 sadahon pertanyaan wek Kapernaum dohot wek Laodikia. A. Pertanyaan wek Pitu Laodikia di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2022 maringanan di bagas ni keluarga Amata JB Lubis Boru Hutapea perumahan Sumas Residen Rawageni Depok. B. Pertanyaan wek onom Kapernaum di hari Kamis tanggal 20 Oktober 2022 na tersurat di warta cetak nama jabui ima keluarga situaka Siregar Boru Tabunan siala perdalanan nasida tubo napasugit majabui ima keluarga T Sitorus Boru Siagian Nahinan maringanan di GSG Lantesada. Nasa 12 hon tikting na sujinaahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huria marhite WA wek tabi. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu Tuhan tamai tahu sangap di guarna. Shalom, nahupar sangapi hami inang padita nami, amang inang dongang parhalalo, suang songoni dihamu amanami inanami, dohot yan akol nami remaja dohot naposobulong. Mulai ate matapasahat tutuhatta, dilihat dobita di hari sadarion ari nauli. Pajuppa hita di parmingguanon lau mamuji pasangapot Tuhani. Hami jongjong dison songon mewakili sian panitia malam nada dan dana pengadaan lahan tanah untuk pembangunan gereja di wilayah Sawangan. Amang inang perlu pabotoh kami, ia pos pelayanan Arko nunga terbentuk jalan nunga berdalan parminggol di si sejak tanggal 10 April 2010. Jadi kurang lebih tanggal 10 April naro onom tahun ma pos pelayanan ini. Alai saha tutikio namang menyewa dope di pospel di gedung ikuk di perumahan komplek Arko. Sahat tusadarion jala dina menyewai manggudang do keterbatasan nauhalami hami. Alana olan ari minggu do dilehol dihami memake tempati
untuk beracara. Jala adong do limit waktu di sini. Ala adong tolu dominasi gereja. Adpen molo Sabtu, hari Minggu nias dohot gereja GBI. Jadi marsikap soring do ala hita masuk jam 7 jam 9:10 ngeko selesai. Jadi molo nang latihan korbi kami dikejar-kejar waktu do amang. Ima naukap rohanan. Adong do di hami nahing manian. Adong huriana gok di pos pelayanan narko. Ima na adong di sakap nami di uwig 10 sada do 12 do 10. Alaeng goda ditikyon na heran namin dominasi di pospeli week 12 do Bethlehem 10 sada. Alanido disakapi panitia do na yang mengalului dana melalui acara malam nada dan dana imana dipatupa di tanggal 5 sokondong di zahon ni partiting nakining. Alani dihamu amanami inanami. Song-songoni yanakol nami na posobulong do remaja. Arab do rohanami pangurupio siya kamu. Asaboy niya tulus sa kaptay. Ngahululuy hami tano di daerah Sawangan di Pasir Putih. Adong lokasi na dinggan martululibu 45 meter. Alayar ganitanon na adong di rekening deposito 1,50,000. Hepeng na adong di panitia hampir 10 juta. Jalan na panitia nung terbentuk nga adong 100 juta na hupapunguhami dang berdara do piacaron. Jadi alani amang inang pos rohanami ukat ni rohamu. Madohoti acarai dalam alian donasi. Nian ngahupasat kami berupa proposal tu beberapa ruas di 10 sadawik. Sebagian ngamardalan, sebagian akan berjalan. Alani amang rak martang yang mahami, hamisan panitia mangido pangurupio sa kamu, asaboy nian berdiri bagas nitu hatta HKBP di wilayah Sawangan. Ima harapan nami, mauliate madihamu amanami inanami, song-songoni tarlungobi tuhamu amang inang perhaladu, boy mangurupi panitiai asaboy sakkapi, boy mardala do lenggan. Songoni mahata panorangan siya kami, mauliate maditu hatta, Horas madihita salhuna amanginang ruas ni huriata HKBP Depok Sada. Molea tema tapasa tutuhatta siala denggan di basana nama masu-masu hita. Boy hamiro tuadupon ni amang inang saluhut ni ruas lau patol hason sada rencana na bulun. Ima rencana pajongjok kon sada gereja di daerah Sawangan. Amang inang di Partikianon belgasi tutu do rohanami ima ro tu ada pon yamang dainang lamang ido support dukungan berupa dukungan dana tong tangiang asabuin yan terpapubungu sudah ahana perlu laho pajongjokon garijai atar piga program naho bartu si boy di pabuahami di son imana perjulu di padalak kami do program bazar di Depok Sada manang pedi pos pelayanan Arko. Napa dua hon di padahal kami dotong kor puji-pujian dan di Depok Sada di pospel Arko nang petu gereja na asing. Napa tuluhon di padahal kami do amanginang proposal ima proposal na boy rap kita sudah mendalakton
tu ruasta, tu keluarga ta, nang pe tu kasih sohota nasing. Boy na dong di Pulau Jawa, nang pe di Pulau Sumatera, nang di pulau-pulau nasing, bahkan di luar negeri ya manginang. Jadi marhitei anong adong dutong sada acara na bulun na lao ta ulahon ima malam nada dan dana pos pelayanan Arko. Na lao tapatupa di tanggal 5 November 2022 di DTC Convention Center. Nah, balgasi tuturo hanami amanginang. Boy rap rohita di acarai. Asalam sada roha hita, sada pikiran kita lau mensuksesson rencana pengembangan pos pelayanan Arko menjadi sada huria HKBP Nagok HKBP Arko Sawangan. Di partikenon tongdo rap hita mangido tutu hatta siang ma tutu tuhatta nama BG martinangi tutang yang tak dilehon ma hahi palson kesehatan dogot akan perlu tu amang inang dok keluarga sude asa marhite sudah kepasu-pasu nong di pasat tu hatta tu hita boy tong hita mangalehon pasu-pasu mangalehon berkat tu akan nahumaliang nang songoni tu pengembangan pos pelayanan Arko. Songoni masaotik sada hata sian hami songon mewakili panitia pos pengembangan Arko molope adong nahurang nalobi sian hami unang ma gabe manundati unang ma gabe pangabat di akka asi-asi nalau silon ni akka ruas tu pos pengembangan pelayanan Arko. Mulai tema di Tuhata, mulai tema di Hita Saluuna, koras ma, koras. Soy de
yang mahita. Dami di debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ya kate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selama hari Minggu horas madihita sude. Berita na uli dihita sa Daryoni mana tersurat di Nehemia 5 ayat 1 ayat 10. Nehemia 5 ayat 1 ayat 10. Dungi mangangguk badarma situan natoropi ro di jolma nasida dok pakha anggina nasida halak jahuri. Ay adong do deba namat dok torop do kami nang anak nami dohok buru nami salion nami ma eme asa mangak kami jala mangolu aleyanggo na deba madok ikon lehonon nami mahauma nami porlak anggur nami dohok bagas nami bahen sikoram asa tarbaik kami manuhor eme managam lehon. Adong museng deba akan amadok nunga huurak kami hepeng bahen garar ni ruddo turajai hauma nami dohok porlak anggur nami sikoram na nuaing pe ya songon sibuk ni hahaanggi nami songonido sibuk nami aka anak nami belaos songon anak nasida do HP idama ikon lehonon nami nama anak nami dohot boru nami bahen hatuban nunga pola mengadop deba sian boru nami jala marhagogoon debata tangan nami hauma nami pe dohot porlak ni anggur nami nunga sahat tuhalak na asim. Jadi tarima situ tu maau dung hubege angguk-angguk nasida dohot alu-alu nasidai. Jadi marpikir marohaku di bagasan laos mangonai hata matuau tuhalak nasangap dohot waka iduk niku mamadok nasida. Nunga majalo bunga ni hepek kamu. HP ganup sian haha anggi nasida. Jadi paluhut masada luhutan nabalga mangalo nasida. Dunginik kumamadok nasida nunga pola hita manobu sa anggita hala jahudi akanong targadis tu hala parbegu hobar tu hagogotat tabe dohot hamu naing manggadis saha anggi munanai laos manggadis tu hita tahe jadi sipbe nasida dang alusatsa dunginik kuma dang denggan pambahenam munai ndang ikon marhabiaran tu debatata hita nian tama marparange ala ni pangicahyon ni halak parbegu musutay nang au nang haanggiku dohotak kana posokku nunga hupasali hami nasida perak dohot eme ua itasalehom ma utakku ua paulak kamuma tu nasida sadarion hauma nasida porlak anggur nasida porlak jetun nasida dohot bagas nasida ro dibungani hepeng eme anggur dohot miyak nong tinunggumuna sian nasida dunginin na nasida ma olo mahami paulakon jala dangbe tungguan nasida nami sian nasida bahenon nami masongon na dirokmi dungi hujo mahami akama dungi hujo ma akana malim laos hupat tolon manasida asa bahenon na hobar tu hatai akup ni hupapasma parandoran nai tu bajuku huhut hudok saya songoni ma pas-pason ni debata ganup jolma na makajonjokon hatai sian jabuna dohot sian artana ikon songoni ma ibana tarpas-pas jala luangan dungi sandok
luhutani mandok, amen. Jala dipuji nasida Jehovah, jala si Tuhan natoro pipe, diulahon tu hobar tu hatai. Ima sahatna. Damang dainang na hinaholongan ni Debata, ala omma parjolo sahali aumar jamita, manang mabagihon hata ni Debata, di pukul 10 di Huriatta, ala na piga-piga minggu na salpo hea do aumar jamita ison, alay 5 pukul 6 sore. Upatad dahom madiriku, ia aumar ia guarku marsia burusi lain, dainang pangitubu buru pajaitan, sonari mangula ado au di kantor pusat ni HKBP, di Biro Smyrna manang Departemen Koinonia Huria Kristen Batak Protestan. Sebelum mangulai son, Sekolah Dopeau ima di Sekolah Tinggi Teologi Filsafat Jakarta membuat studi lanjut, ima manurat soal pergodungan di Huria Kristen Batak Protestan berangir resort ai pangmingke hira-hira di wilayah Ranto Parapat. Sonari ngamula museng tu pea raja. Molo au mangguari peraja ima di Toronto amanginang manang tarutung. Molo biuyan nongan pajupang mahita di Toronto, manang pajupang hita di Belgia, manang Balige. Sangoni mahira-hira. Makana agak saut dik bangga do au di dia homangula i Toronto rupana tarutung. Adong piga-piga pokok di Rinungatta Sadarion. Na parjolo ima latar belakang ni Jamitata manang latar belakang ni Renungatta Sadarion. Nakining hubain do di PDF asa boy dibayan ito asa adong gambar dakolan mangidaw alay boy mangida gambar. Nehemia 5 ayat 1 ayat 10 tolu boy do hitarap manjaha pokok manang tema ni Jamitata Sadarion rap mahita banjaha. Di sarihon debata do ganup na marukil Allah menjawab setiap pergumulan. Ima tema ni Renungatta Sadarion. Gambar selanjutnya. Na parjolo sahali tujuan ni Nehemia 5 ayat 10 tolu ima membangun kembali, manang melakukan revitalisasi, manang rekonstruksi, manang transformasi bait Allah, manang jabune debata bangsa Israel. Revitalisasi, rekonstruksi, membangun kembali. Dakolan soal gedung manang bait Allah. Revitalisasi, rekonstruksi, manang transformasi adalah membangun kembali kehidupan iman orang Israel. Hapor siaun niha bangsa Israel tu dewata. Bangsa Israel ditekan oleh bangsa Babel. Bangsa Israel ditekan oleh bangsa-bangsa lain. Bangsa Israel menderita, bangsa Israel dijajah. Bait Allah dihancurkan. Tetapi bangsa Israel diajarkan untuk tetap berserah kepada Allah yang tidak pernah meninggalkan manusia. Alay dakolani manginang ibagasan pembangunan bait Allah. Nehemia mengalami persoalan yang betul-betul rumit. Tidak hanya rumit di dalam soal pembangunan bait Allah. Tidak hanya rumit soal rekonstruksi pembangunan bait Allah. Tidak hanya rumit soal pembangunan kembali bait Allah. Manang bagas joro ni debata. Tetapi membangun kembali moral bangsa Israel. Membangun kembali spiritualitas bangsa Israel. Membangun kembali nilai sosial bangsa Israel sesuai dengan kehendak Allah. Nehemia adalah seorang gubernur.
Nehemia adalah seorang yang dipilih untuk mengubah bangsa Israel, untuk mengingatkan kembali bangsa Israel. Sekali lagi tidak hanya membangun bait Allah, tetapi membangun spiritualitas, moral dan sosial bait Allah sesuai dengan kehendak Allah. Imana parjolo, latar belakang revitalisasi, rekonstruksi manang, transformasi bangsa Israel melalui bait Allah. Gambar selanjutnya. Ale adong do persoalan nakining hudok do persoalan yang rumit manang molo hata batak nai complicated, rumit. Karena sekali lagi Nehemia tidak hanya menghadapi masalah soal materi pembangunan, tetapi sekali lagi masalah soal karakteristik bangsa Israel. Apa yang dihadapi oleh Nehemia? Tajaha museng Nehemia 5 ayat 5 dohot setabi ayat 4 sahatu ayat 5 rap mahita majaha adong museng deba akka nama dok akka anak nami pelau songon anak nasi dado satabi ayat 4 sahatu ayat 5 rap mahita majaha adong do museng deba akka nama dok haumanami doho porlak ni anggur nami nuaing pe ia songoni sibuk ha angginami bahen hatoban nunga pola mangarup deba sian buru nami jala marhagogoon deba ta Nehemia tidak hanya sekali lagi berhadapan sama seperti gereja kita tadi yang akan kembali membangun bait Allah Namarguar Huria Kristen Batak Protestan, tetapi juga membangun, memperbaharui, mentransformasi karakteristik orang Yahudi sudah dijajah menjajah lagi, sudah ditekan menekan lagi, sudah diinjak menginjak lagi. Gaberentenir mahalahi, menjual tenaga orang, mengambil harta orang lain, sudah dijajah sekali lagi dijajah. Muruk matong si Nehemia. Nehemia merasa marah akan ketidakadilan ini. Nehemia merasa perlu melakukan sesuatu yang luar biasa agar perubahan manang transformasi, agar pembaharuan sekali lagi tidak hanya berbentuk fisik gereja, tetapi sekali lagi berbentuk perubahan manang pembaharuan karakteristik nih halak Yahudi. Bohado dihita karuas ni Huria Kristen Batak Protestan. Molo suku namangin ang hira-hira ngamarumur 3 tahun hita HKBP on. 100 ono puluh seda tahun. Natuari tiki mulak tu satabi banua gijang ale tanda kutip. Ima si langit. Nang tu dia ho tu banua gijang si langit. Asamek kelatong saotik. Baju pang dohot piga-piga padita isi. Dohot piga-piga dongan namangula di Pea Raja. Alai adong do piga-piga ruas sisi. Laos adong do manukun inang. Godang do gedung gereja sonari bangun inang. Oh betul. Persoalannya gedung gereja dibangun. Pertanyaannya adalah apakah warga jemaatnya bertambah atau sama-sama saja atau berkurang? 100 ono puluh seda tahun. Saya tidak mengatakan bahwa sekarang masyarakat Indonesia anaknya tidak lagi sebanyak dulu, memang betul. Tetapi sekali lagi apakah pembangunan gereja HKBP yang bertambah banyak menandakan pertambahan jumlah warga jemaat manang. Hola membangun sajo ale dake adong pembangunan
malang transformasi moral, transformasi sosial, manang pembaharuan budi, dihita kana porsea, dihita sudah ruas ni Huria Kristen Batak Protestan. Ketika kita ditantang untuk melakukan kebaikan, ketika kita ditantang untuk melakukan kebenaran, molohita pegawai negeri, molohita pegawai swasta, manang AHP karejota inang amang, apakah sebagai warga jemaat kita sudah melakukan tindakan moral yang baik sehingga setiap orang bisa melihat, oh burju do ruas ni HKBP, gabe pasu-pasu do ruas ni HKBP, Roma hita tu HKBP, ala pasu-pasu do Huria Kristen Batak Protestan. Atau sekali lagi, apakah HKBP hanya berdiri gedungnya saja, tetapi lupa untuk melakukan transformasi iman, transformasi moral, transformasi sosial di dalam kehidupan kita masing-masing. Itu sebabnya inang amang au natuari manurat tesis berjudul Revitalisasi Pergodungan Huria Kristen Batak Protestan Berangir Resort Aik Pamingke, Distrik 26 Labuan Batu. Kalau kita orang-orang muda, tasukun maopung, adalah patani pargodungan. Atau saya akan menjelaskan dengan singkat. Pargodungan adalah kompleks gereja. Tetapi pargodungan dakolan kompleks gereja saja. Pargodungan adalah sebuah konsep dan praktik pembangunan jemaat agar warga jemaat dakolan mandok aleluya asa ruas ni HKBP dakolan mandok manang majaha ende manang mabege jamita ale adong do pembangunan secara ekonomi, pembangunan secara pendidikan, pembangunan moral, pembangunan ini dan itu sehingga ruas ni HKBP mengalami perkembangan yang luar biasa. Mulona jolo di Belgia manang balige satu sadari ompe Macayulido gereja itu kan, Peraja, Lagu Boti, cantik sekali gerejanya. Bahkan sekolahnya juga terlihat cantik. Di Siatar pe cantik. Alehusukum mahita manginang. Bagak dope, tibo dope kualitas nih pendidikan nih HKBP. Sudah sekolah nih HKBP, SD, SMP, SMA 1, STM nih HKBP. Satu universitas nih HKBP. Satu sekolah tinggi teologi nih HKBP. Sudah apuna ni HKBP, napa majuhon ni ruas ni HKBP. Atau haruskah HKBP melakukan dan terus menerus melakukan transformasi di dalam seluruh tubuh HKBP. Asa adong dolapatan ni HKBP, gabe pasu-pasu tu sude akan aporse tu Tuhani dohotak kadongata na asing. Supaya HKBP sungguh-sungguh menjadi berkat, supaya asa HKBP Depok gabe pasu-pasu dakolan tu ruas ni HKBP Depok alai gabe pasu-pasu tuak kadongata na asing. Itu yang kedua. Gambar yang ketiga, boleh kembali kepada gambar. Dakolan gambar hu. Oke. Kalau gambar aku saja agak-agak begitulah, dak ya berubah sejak lahir sampai detik ini. Manang hujaha ma amanginang, Marhato Indonesia, Nehemia 5 ayat 1 onom alana andongan botari marjami tamuseng, lau subaya ma gabe Marhato Indonesia. Maka terdengarlah keluhan yang keras, adung-adung, berteriak. Rakyat dan juga pihak para istri terhadap sesama orang Yahudi. Ada yang berteriak, anak laki-laki dan perempuan kami banyak dan kami harus mendapat gandum supaya kami dapat makan dan hidup. Dan ada yang berteriak, ladang dan kebun anggur dan rumah kami gadaikan untuk mendapat gandum pada waktu kelaparan. Ada juga yang berteriak, kami harus meminjam uang untuk membayar pajak yang dikenakan raja atas ladang dan kebun anggur kami. Sekarang sekalipun kami sedara dan sedaging dengan saudara sebangsa kami dan anak-anak kami sama dengan anak-anak mereka, namun kami terpaksa membiarkan anak lelaki dan anak perempuan kami menjadi budak. Dan sudah beberapa anak perempuan kami membiarkan diri mereka dimiliki orang.
Kami tidak dapat berbuat apa-apa karena ladang dan kebun anggur kami sudah di tangan orang lain. Maka janganlah marah aku ketika ku dengar keluhan mereka dan berita-berita itu. Hatoban. Itu sekali lagi saya menulis tesis buruh perkebunan kelapa sawit. Ikon tarida do lapatani huria Kristen Batak Protestan di Berangir. Ikon tarida do lapatani huria Kristen Batak Protestan di Depok Sadaon. Melepaskan warga jemaat kita dari perbudakan buruh yang menekan mereka, tetapi menjadikan mereka sebagai pegawai yang dihormati, menjadikan mereka sebagai orang yang berpendidikan, menjadikan warga jemaat kita sebagai orang yang sungguh-sungguh kuat dan dihormati oleh orang lain. Dang muraya manginang. Proses pendidikan anak-anak, proses pendidikan di Huria Kristen Batak Protestan, proses pendidikan di Ruas di Huria Kristen Batak Protestan bukan seperti membalikkan telapak tangan. Persoalan yang sangat sulit, tetapi bersama-sama dengan Roh Kudus, Roh Allah, kita mampu melakukan sesuai dengan kehendak Allah. Gambar yang selanjutnya. Nah, ini gambar perbudakan. Gambar selanjutnya, ini yang keren. Sebentar lagi kampanye. Dakwalan kampanye di Dengarat tahun, ale kampanye di Huria Kristen Batak Protestan, sama-sama kampanye dalam tanda kutip. Kalau jadi gubernur, molo gabean, gabeon, gabein, gabeon, gabein, en an in on en, ikon songon an in un en on en. Porsea mahitat coblos, puk. Ale taida mak diulahom manang da. Janji tinggal janji. Setiap kita pasti menginginkan anak-anak kita dihormati. Setiap kita pasti menginginkan kita juga jadi orang tua yang dihormati. Setiap kita juga pasti menginginkan pemerintahan yang dihormati dan menghormati kita. Ali ondak kolan persoalan mandok, dak kolan persoalan kampanye, tetapi mampukah kita melakukan yang terbaik bagi keluarga kita? Parjolo sahali hudok keluarga, buasa hudok keluarga, tiki mambo anak kaya anak komuna tupat didion nabadia do didok kamu, naulo doho hami, olo. Tiki hitam madok maka tindakon hapor seon ala do do dodok kamu naulo do hamu naulo do hami naulo do hamu olo udak kala madok ison. Tidak hanya mengatakan tetapi nyatakanlah imanmu dan janjimu kepada Tuhan lewat pendidikan anak-anak. Nyatakanlah imanmu kepada Tuhan lewat keseharian hidupmu. Hita naposo bulung, hita akan tua-tua, hita karemaja sude akan naporsea tude bata. Dakolan mandok. Ta ulama ibagasan ngolutta siganup ari hai pe kapar halado. Au padita naulo do hamu naulo do au ima tiki manjalo tohonan tanggal 10 Mei 2007 di HKBP Immanuel. Hita peka situa naulo do hamu olo. Dakola mandok olo. Dakolan kampanye, dakola mandok ya saya siap melakukan ini dan itu. Tetapi sama seperti Nehemia melakukan kebenaran, melakukan kebaikan sesuai dengan kehendak Allah. Selanjutnya. Gambar selanjutnya. Menjadi pemimpin yang peka dan adil di dalam rumah tangga kita. Menjadi pemimpin dan mendidik anak-anak yang kelak songon si Nehemia. Menjadi gubernur, menjadi anak, menjadi kepala sekolah, menjadi manang aha peka Joni halahi. Yang peka dan adil bagi sesama. Gambar selanjutnya. Mendidik anak-anak dan menjadi orang tua yang bijaksana dalam menghadapi masa krisis. Songon si Nehemia menjadi pemimpin yang bijaksana menghadapi krisis, mencari akar masalah dan solusi di dalam setiap masalah rumah tangga. Mencari masalah dan solusi di dalam setiap masalah pekerjaan sekolah manang HP
nong tak adopi bagasan nguluta. Mencari akar masalah dan solusi. Asaboi tak adopi sude songon sama seperti kehendak Allah. Gambar selanjutnya. Menjadi bijak. Gambar selanjutnya sudah. Ketika negara kita, ketika hidup kita mengalami berbagai ancaman yang lebih serius secara ekonomi, manang ancaman apapun itu. Marilah bersama-sama dengan Tuhan sama seperti Nehemia. Kita meraih kemerdekaan, keadilan, pembangunan keluarga, negara dan masyarakat. Bahkan pendirian gereja yang ditekan. Saya mengalami masa kecil di Cilegon. Saya tahu pembangunan gereja seperti apa di Cilegon. Bapakku kerja di Krakatau Steel. Saya tahu seperti apa tertekannya kita di Cilegon. Tetapi sampai sekarang, Tongdo Jongjong Huria Kristen Batak Protestan Los Madok. Au porsia di Bata Jehovah. Au porsia di Yesus Kristus. Au porsia di Tod di Parbadia. Laos mangulahon ulaon. Songon nahina holongan di bawah, seperti yang dikehendaki Allah, seperti yang diinginkan Allah, seperti orang yang dikasihi oleh Allah. Gambar selanjutnya. Kembali lagi. Gambar selanjutnya membutuhkan strategi. Ya. Di atas lagi, maaf. Di atas lagi, satu lagi. Ya. Strategi membangun kembali itu tidak mudah. Gambar selanjutnya. Membangun revitalisasi, rekonstruksi dan transformasi tidak mudah. Gambar selanjutnya. Dibutuhkan proses yang panjang. Next. Dan ini yang terakhir. Membangun kembali rumah tangga kita dan terus menerus tidak kolan sehali aleganu pari. Dibutuhkan doa dan puasa. Puasa seperti apa? Bukan puasa seperti agama yang lain, bukan. Puasa misalnya dari hita maka ama majo, puasa majo hita marisap, olan toluari pe, asa adong hepeng tudak dana ki, toluari pe mar puasa, puasa main apa internet sekali-kali, kadang-kadang apalagi main games, puasa dulu 2 hari aja, please, tidak hanya puasa makanan ya, tapi main-main ini, puasa dulu, yang nggak perlu puasa dulu. Supaya hidup kita lebih terkendali untuk hidup sesuai dengan kehendak Allah. Yang kedua, perencanaan yang matang dan apik. Najolo tiki suku nakadongani, nanti mau jadi apa? Saya bilang saya mau jadi pendeta. Ah serius? Model kayak lu jadi pendeta? Iya mau jadi pendeta aku. Serius sekali. Neng padita di dia. Najolo, neng gabe padita di hurian asing najolo. Alay hatani opung doliku inang amang holan HKBP do gereja itu. Oh, bingung saya. Cuman HKBP disebut gereja. Bingung saya. Oke opung. Menjadi seorang pendeta manang di HKBP, manang di GPIB, manang di GKI harus menjadi matang, menjadi insinyur, manang AHP Karejota harus matang dan apik. Agar setiap orang melihat, oh luar biasa ruas nih HKBP. Songon piga-piga gedung HKBP di PA Raja, di Lagu Boti, di Balige, natuari gempa bumi. Tetapi gedung gereja tetap berdiri dengan teguh, retak sedikit pun tidak. Karena dibangun dengan matang dan apik. Alai ruas nih Huria Kristen Batak Protestan Peikon matang dan apik. Lalu bijaksana, teguh memegang prinsip kekristenan, prinsip perhuriawan, prinsip apapun yang baik dan benar sesuai dengan kehendak Allah. Selalu mendahulukan Allah dalam sepanjang kehidupan kita. Dan gambar selanjutnya, ini yang terakhir. Rap mamuseng hita manjahatemani minggut tasadarion. Di sarihon debata doganup namarukil, Allah menjawab setiap pergumulan. Proses revitalisasi, rekonstruksi, transformasi harus terjadi. Bahkan sama seperti bangsa Israel ketika dijajah. Proses rekonstruksi bait Allah tetap terjadi. Proses rekonstruksi moral, spiritual, sosial kehidupan kita akan tua-tua dohot akan anak muda.
tetap harus terjadi sesuai dengan kehendak Allah. Gambar selanjutnya. Ketika hidup kita sakit, ketika hidup kita menderita, ketika hidup kita memiliki pergumulan dan perjuangan, Allah merengkuh. Allah tidak pernah membiarkan bangsa Israel. Allah tidak pernah meninggalkan warga jemaat HKBP Depok merengkuh. Di dalam kelemahan hidup kita sebagai orang-orang tua, di dalam sakit penyakit kita, Allah merengkuh. Di dalam seluruh kelemahan kita. Gambar selanjutnya. Dalam sakit, dalam kealpaan kita, dalam dosa dan sakit kita, Allah merengkuh dan mengobati kita. Dan ini gambar yang sungguh-sungguh terakhir. Rengkuhan Allah dalam keringkihan umatnya. Rengkuhan Allah dalam keringkihan bangsa Israel. Rengkuhan Allah dalam keringkihan Huria Kristen Batak Protestan Depok. Dang adong gogota, holan gogoni debatado. Tidak ada kekuatan yang kita bisa andalkan. Hanya kekuatan dari Allah yang merengkuh kita dan membuat kita berdiri sampai pada pagi hari ini. Maka karenanya Amanginang, marilah kita tutup renungan kita pada pagi hari ini menjelang siang sambil menyanyikan buku WD nomor 681 ayat 2. Alai ayat 2. Sembari takayati laguon dohot renungat tasa darion. Rengkuhan Allah dalam keringkihan umat. manguluta rohata akayana kota tu debata na paibaruhon nguluta. Amen. Martan yang mahita. Ale debata manamina di banuagi jang moliate ale Tuhan di minggu sadarion nong kubege hami barita nauli. Saya pau mahami marhite tol di parbadai na turus mangaluli hami laos manugunugu hami ro di pinok parnami mangulaon barita nauli laos paibaruhon ngulu nami. Sian pangajarion dot habisukon nasyako. Akub ni ilehom matuhami si parmahan tiroy mahuriam. Ay hodo pangodianon dot taporuson yaka diak ka namar si taonon alani guarmu. Termu mawiruasmu di HKBP Depok Sadaon. Pasu-pasu masadok huriam. Dohot akaulaon nama saison. Pasu-pasu ma sudeina ama anak boru doli-dori. Rodia kadakdanak dohot poso-poso. Pasu-pasu ma pamaret tarap dohot akadongan na gumum-gum hami. Selehom matunasida hapistaran nasyakoi. Asa diboto mengatur honaturan na denggan na tao pasangapon guarmo. Pasu-pasu masudia ka program ni Huria namion HKBP Depok Sada dohot saluhut parkalado ni Huria namion. Asa boy hami gabi pasu-pasu tuak kadongan nami.
Parbadiai madohot na mardongan saripe, say parohay manasida mengajari kayanakon na pinalumehom mito nasida. Pasu-pasu saluhut pangumuan dohot ulaon nature, padaw masya kami turu-turu na tama na mangonay tuhami, jalalehom maudan dohot las niari ditikinabe, apuli masaluhut na mabalu, dohot dakdanak na sopot so marama, so marina, dohot akka ruas nami na marsahit ima meisiahaan, amang si majutak, nyonya tambunan boru si pahutar, nyonya situa si aloho tiarma boru si dabutar, sorta marisi boru na beban, siendi ceria boru malau, Michael hutahayan dot Aston si dauruk, ruas nami na pogos, akan na porsuk, akan na marukil, dohot naka na dibagasan pangudjunan. Jala say pasu-pasu mali Tuhan akan nahisar dohot nahipas. Patuduho matu nasida roham na marasi. Asa diboto nasida pasangapon guar muna badiay. Sayoloy jala alusin papangiduan namion. Marhite-hite guar ni di bata ama. Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni tod di parbadia. Amin. Maridde mahita las tapapungu mapilian.
Tatang yakoma peleatta. Ale debata amanami na di badua gijang. Hodo haroran ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauli utus. Upasat hami masyan na nilehom mi tu hami pelean nami tuho. Sa jalo mai gabigab na ucus julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparsya kami peleanon. Pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriamdo di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu se Roma harajommu se sok malamani roham di bawah natongan songon na di banua gijang leo matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songapanesa nami idosa nidongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Dilopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasorho madamena tu tondim. Selamat hari Minggu, ina ngamang horas madihita sudi.